huk pacha kawsay kay Cusco llaqtapi Machu Picchu chaykunapi papis kay llampi kallantaq kay Ayaviri Melgar Puno chaypi kaykuna ala ñuqapish junto kanku Cuscowan Puno qaylla kanku chayka kay Pachamama waqay chaypi llaqta kawsaynin sapin yuyaychasqa kasqawan ima risqan chay taqno kaykuna nisqakunaqa ashwantaka materialkunaqa ecológicos nisqa wanmi ruwakunku chaynallataqmi ruwakunku ruwaykuna hatallukuy nisqakuna chaykunan kanman micha musuq chaymi atiwan allinta puchuqkunawan chaynallataq turistakuna ruwayninkunata kallpachanapaq chaykunawan mana Pachamamataqa dañankuchu hinallataq Eco Quechua Llotsmascan invitakunawan riki inmersión culturalta quyta llaqta ayllukunawan tinkispa ñawpaq manta pacha ruwaykunapi participaspa chayqa kanmanmi artesanía nisqamanta tallerkuna chayqa hispampi arqueológico nisqa sitiokunata watukuy chaynallataqmi naturaleza pusaqqa puriypas añaki video qasaymanta chayqa sutqan kanki musuq kay video chayqa me gusta nisqa churaykuy pashmi hinaspapish hinantin grupo de WhatsApp nisqakunaman pashmi chayqa nuqa wawa papakuna nisqamaña kaypi rimaykan Moran Turaykichis